بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne Suratul Anbiya, mui de asé 25 nombor gura onorár sámne zibá muktásar torjuma asé, ibá boyan goijjílum. Zibá onorá muktásar torjuma fúinto mone hoilé, añárar YouTube or maze Tarjumatul Quranil Karim 2024 Rohingya torjuma buli hoidde fúnit faribá. Muktásar adde tofsili boyan fúinto mone hoilé, onorá Tarjumatul Quran Billugatir Rohingya YouTube or maze onorá fúnit faribá. Añárar boyan accíl de ki, أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي. Yar agottí fori, أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. Ki itará zominottú horukkún Allah banai lodde itará? Ki híine, Allah híine itaráre arabbar zominottú bair goríbore? لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Zodi se asman adde zominor maze Allah baade zodi se aró Allah tákito, híyottar maze asman adde zomin iín ki ói zaitói? Fosad ói zaitói. Beggún hótom gorí diya zaitói taráre. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala Israr maze onorá foriyat de aiccó. Ér maze Allah subhanahu wa taala, قل لو كان معه آلهة كما يقولون. Zodi se Allar fúañti aró Allah tákito, zilla itará hoór. إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. Híyottar maze Allar hañsé itará rasta talac goittó, arcór maze foóñsibálla tará yó saáito. Arcór maze foóñsibálla tará yó saáito. Allar ziyán arcó asé, yíanor maze foóñsibálla tará yó kucíc goittó. Lekin Allar fúañti aró Allah nái de híyanolla buli, hér maze foóñsibálla honikka kucíc nogorér. Zeénni onorá soón, di decór maze tará ekkán ki baniyé, hókumotor ekkán parlimen ekkán baniyé, raza ókkol boiyadde ki goré, híyanor maze fáisala goré. Foittó partittí raza deyadde híyanor maze tará kucíc gorát asé de, híyanor maze foóñsiyadde keéngorí ki goríbo, híyanor maze de fáisala goríbo. Yá yó Allar fúañti aró Allah tákito. Zitara dilla maincé hoóra, híyottar maze arcówala hérei foóñsibálla tará rasta talac goittó, Allar dékkan aró Allah tákito. Ehón honikka talac gorédde nái, maána tó Allar fúañti honikka nái, subhana, híba óilde fak, وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. Itará ziín hotá hoó, iínottún Allah óilde bicí boro, bicí dóñr íba. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن. Híballa buli háñt asman, zomin, asman adde zominor maze zeto kissú asé, beggúne híbar tosbí gorédde, híba fak de híyan boyan gorédde, híbar hár wokto maze híbaye ziyán ham goittó yíane gorédde. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Eén honó cis nái, illa híbar taarif gorí gorí híbar tosbí boyan gorér, ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Lekin hítarar tosbí tuáñra nobusór. إنه كان حليما غفورا. Híba óilde bicí boddac goríya, bicí zanoiya híba. Bicí boddac goríya, bicí maf goríya híba. Tóile Allaye hoódde, لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Zodi se asman adde zominor maze Allah baade aró Allah tákito, asman adde zomin iín fosad ói zaitói goi. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Allah híba fak, ziba arcór Rob, itará ziín boyan goré iínottún. Yáttu maze uggúaye zor dibálla sailé, uggúaye roid dibálla sailé, illam fosad ói zaitói goi. Ziín niki onorá decór hálot ókkol onorá dekór. Ki fosad ókkol ói zargoi. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Híbaye ki goríbore híinor mutaalek, híbaye ki gorédde híin sual gorá zaito no. Allaye ki goré zeén mone hoó híbaye goríbo. Honikka híbare sual gorónna nái. وهم يسألون. Lekin añára ziínoré banaiyé, iínottú ki gorá zaibóre, sual gorá zaibóre. Tuáñra illan kiyólla goijjó, illan kiyólla goijjó. أم اتخذوا من دونه آلهة Ki ítara Allaré bad diyadde aró horkún Allah banai loiyé dé? Zeni Allah báiyain ókkol, iín Allah banaiyé dé añára. Aijja Allar hókumot zibá Allaye nizor hókumot nizor banda ókkolor uore salaibolla buli zibá hókumot di fariyé, kanun di fariyé, Kuran di fariyé, añára ibáre bad di aró horkún maincór kanun, talakor mosola óite loi, besa kinar mosola óite loi, maincólla taallukator hár kitab, Hanifi Hanifi boiccán, Cafi Cafi boiccán, iín beggún Allar nezamore duniyattú hótom gorí adde, manúic ókkolor nezamore ki gorí de añára? Subhan, híinore añára Allah banai diyí. قل هاتوا برهانكم. Allaye hoóde iín Allah óibar dolil do tuáñra. Dolil ano. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي. Ó báiyain ókkol, Allah noó niki? Aijja Allar Kuran horói, Allar Kuranore buzí adde, zibá koumor bútore cánti aitó, koumor bútore bái bái bointo, koumor bútore dil ek óito, iín horói giyé óiye né? Onora fura sáhaba ókkol Allar nobir fúañti ziín accíl, أشداء على الكفار رحماء بينهم. Aijja añárar bútore híin hoiya. Oinno kiyó ziín firkaye, uggúa ekké giyé goi, ar uggúa ukké giyé goi, tara tara fosad. Ó báiyain ókkol, beggún tafarrukabadi hottí aiccé, í Allar kitab ibá añára no buzí adde, no mani adde, ar horkún cisore mani de yíanor karone. قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي. Ibá óilde añár fúañti asé dé dikira ibá. Í Kuran ibá añár fúañti asé dé ibá dikira. وذكر من قبلي. Yá añár fúañti aró yar age zirukkún dikir ókkol gorí giyé híin ó ibá yá. بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Balke aksar maincé tará hók ibáre no zani adde, tará ki goré? Erad ibáre bad di féli der. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Mi tor agottí honó rosul no di faram mui, illa híbar torof mi wohí goijjóm be. Añí baade honó Allah nái de hán. Foittó kitab hommé de. Zirukkún kitab rosul ókkolore mi diyóm, foittó hommé de mi ki goijjóm ge, rosul ókkolore di fari adde wohí goijjóm be. Añí baade honó Allah nái. Tuáñra more ebadot goró, mor hotá modine solo, yíanor hókum goijjóm ge. Lekin manúic ókkole ki gorí féille? Allah baade házaro manúic ókkol banai adde, házaro Allah ókkol banai, tará híinor ebadot gorá cúru goijjé, híinor hotá modin sola cúru goijjé. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Ki goijjé? Rahmane fore fua banai loiyé, héen goijjé de, Rahmane fua banai loiyé, denni Isai ókkol, denni Yuhudi ókkol Uzairore fua banai loiyé. وقالت اليهود عزير ابن الله، وقالت المسيح, ibáre ki hoiyé? وقالت النصارى المسيح ابن الله, héen hoiyé. Mosih hoddé ibá Allar fua. نعوذ بالله من ذلك. سبحانه. Allah óilde fua ónottí fak, Allattí honó foin nái. بل عباد مكرمون. Iínore, ziínore Allar foin hoór, iín óilde bicí izzot wala banda ókkol iín. لا يسبقونه بالقول. Honó hotár maze age no bore. Fuaye uggúa zimmadarir sáte ham gorit fare. Lekin iín ziín asé, iín óilde bandar háisiyote, ítara fuar háisiyot no raikké híanolla buli, honó hotá, Allar hotá age boriyadde no zai ítara. وهم بأمره يعملون. Ítara Allar hókum loi ham gorer ítara. Allaye hókum di goribo no, no goribo. Híllang óilde iín ki bicí izzot wala banda ókkol. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Ítarar agor hálotore híbaye zane, ítarar fisor hálotore zane. ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Honikka híbar hañsé sufaris gorí no faribó, illa zalla razi ó, Allah zalla razi ó, teye sufaris gorí faribó re. Allah zare ijazot dibo. من أذن له, yar agottí surat Taha maze foriyadde aiccó. من أذن له الرحمن ورضي له قولا. Zalla Rahmane ijazot de, zalla hotá etebare razi ói giyé goi, híbare ki gorit faribó re? Híbaye sufaris ijazot dile tó gorit faribó re. Ere maze hoódde, ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Zallai razi óiye hítare sufaris ijazot dibo re, وهم من خشيته مشفقون. Hítara Allar háibotor maze tara dorare. Híllan manúic iín, híllan banda ókkol iín. Iín honó foin no, ítara foin banai loiyé re. Iín banaboti gorí Isaye honódin foin buli tara bera no hoó. Balke híba Isaye kadda uddé re, إن ربي وربكم الله. Añár Rob, tuáñrar Rob óilde honnúa? Íba Allah íba. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم. Ítara bútotti ze honíkka ei hotá hoódde óito gele, mui báriyo, Allah báriyo, mi eggúa Allah héen hoódde óito gele, فذلك نجزيه جهنم, iínoré mi jahannam bodola dim de. Iín ibadum mukramun, ziín izzot ola banda, iín dórice mi Allah báriyo, mi eggúa Allah héen dórice tará hoilé, ó báiyain ókkol, keéngorí nobir hádis hoór? Nobir hádis hoilé solát, Allaye hoiyé eddelán, nobiye bodoli féille. Nauzubillah, nobiye noó, nobir namor maze bodoli de. Illa zakator bodoli féille, hár cis ókkol bodoli féille. Din ar eddelán, Kuran loi honó taalluk nái. Subhanallah. فذلك نجزيه جهنم. Mi itaré ki dim? Jahannam bodola dim. كذلك نجزي الظالمين. Edikka zerókkun zalem ókkol asé, mi edikka bodola dim. Hétolla Allah subhanahu wa ta'ala surate ibár maze aibó, إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم. Hámaká tuáñra óite óibe, tuáñra Allaré bad diya de ziínoré ebadot goró, ín beggún jahannamor dargá bonibó. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Ki tará, ki kafer ókkole no dekér, ziíne Allar fua baniyé, iíne no dekér, Allah bade horókkun ila baniyé, iíne no dekér, asman adde, asman ókkol adde zomin dunúwan mili asíl. Mi uore ki juda gorí midiyom be? Ar honikka goijjé no, ar honikka goijjé óile tará Allah bonit faribó, amma honikka no gore mi goijjóm be. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Mi hár cisore, hár zinda cisore mi fanittú goijjóm be, mui goijjóm be. أفلا يؤمنون. Tó asé itará iman no anibóre mor fore, mor hotá no manibóre, mor hotá mote ibadot no goríbore. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم. Zominor maze fahár ókkol gari diyum, tuáñra no hílibolla, ikka ikka no hílibolla, hórkot no goríbolla. Mi ki gorí diyum? Fahár ókkol gari diyum be, mui goijjóm be. وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. Hér maze mui kúla kúla rasta ókkol gorí diyum, taki itará ki faibolla? Hedayot faibolla, rasta faibolla. Ín mi gorí diyum beggún. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. Añí asmanore ekká mahfuz sot banai diyum. Itará í ayat inottún tará ki bad di félaiyé, beggún ayat dekí bariyó añáre no mani, ar horókkun Allah mani goi tará. Ó báiyain ókkol, Allah ibá, zibár maze hár musibotor maze tui Allar torof ki gorer, giriya zari gorer báiyain ókkol. Hí Allah, híbare bad di, aijja hondún manidde añára. Zine añára honó ekkán faida di no fare, zine nafa nuksanor malik no, hínor fore honó musibot aiccé uddár gorí no fare báiyain ókkol. Hínor hotá loi aijja mani asílam, dec giyé goi báiyain ókkol. Añára bútore tafarruka foida ói giyé goi, añára bútore bái bái mili no fari. Ó báiyain ókkol, añára dec giyé goi, añára ma bafottú añára juda ói giyé goi, añára hon decot foóñssi goi, añára ma baf ókkol bútore asé, hon halotor maze asé, añára hoiyó no fari. Ó báiyain ókkol, ín beggún kiyór zoriya óiye báiyain ókkol, onora ati soón na. Aijja óite biyadde Allar torof beggún ruju ói, Allar kitab fore buzí, Allaye hon hotá manibálla hoódde, Allaye añárattú ki saádde, hon ham loi añárattú razi óibore, híba yar agor manúic horókkun loi razi ói giyé goi, hínor hotá añáráre boyan gorér. Ó báiyain ókkol, ínor maze añára aiyí na. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. Híbaye rait ar dinore baniyé de, bela de sanore baniyé de híbaye. Beggún zar zar folokor maze tará tará tosbih gorédde. Ó báiyain ókkol, raitor zagar maze raite ki gorér? Ham gorér. Dinor zagar maze dine ham gorér, híbaye foór der. Ó báiyain ókkol, belar zagar maze bele aiyér de ki gorér? Foór der. Tarfore ki? Sanor zagar maze sane aiyér de ham gorí zargói. Beggún hár? Allaye ze ham diyé tará gorér. Lekin añáráre Allaye banaibáre, añáráre ektiyar di baniyar de, hók rastagán dehái diyé, batel rastagán dehái diyé. Añára báiyain ókkole Allar ham no gorír. Añára ki goijjí? Añára asé Allah bade ar horókkunor bani, ziíne nizor fore honó ekkán musibot foille fura nafa nuksanor malik no, híinlla horókkun manúicore ki banai félaiyé añára? Allar tabka diyar de, híinor hotá motin solir. Ó báiyain ókkol, kissú duniyar faidar lai, hoek din ya. E háilla kiyamotor maze dere, noile ek din, noile ki Ahérote etebare ek din, yá to dinor baáz hissá. Yá to 10 din, kiyó hoibóre 10 din hoibó, kiyó hoibóre 1 gónta hoibó. Héte ekkán tema, héte ekkán faidar lai, añára duniyalla mori der gorí. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Mi honó bocórolla tará hottún hámica táker híllam bocór no banam. Honó duniyar maze honó bocór illan nái de, ziín hámica tái giyé goi. Ziín añára ki banailé, Allah banailé. Eé? Ín honó asé né? Edde mora. Ín hoñtte tula dibo hoiyó no fare. وما يشعرون أيان، أموات غير أحياء، وما يشعرون أيان يبعثون. Ín murda, zinda no ín. Hoñtte tula dibo hoiyó no fare. Añáráre keéngorí faida dibo íne? Ó bái ókkol, añára har fisé duñridde, har hotá loi duñridde, ki Allar kitab hommé de, híba yí ziddúr razi ó, híddúr añára no dere, kissú hom raikké. Ó bái ókkol, ziyán Kuranot nái, híyan nái diya. Ziddúr boyan goijjé, híddúrot zo onora. Dórattí basit faribá, musibotottú uddár ói faribá. Ó bái ókkol, أفإن مت فهم الخالدون. Ki zettómme tui mori dibi goi, itará hámica tái dibo goi re? Ína no táibo. كل نفس ذائقة الموت. Hár nofs, tui hó, somosto manúic beggúne moutor moza buzíbo. Ziín edde tuáñra manúic, íne mori dibo goi beggún. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Mi tuáñrare burai edde bálai loi fitnar tuáñra mi tuáñrare emtehán goromor. Fitnar maze dháli di tuáñrare emtehán goromor. وإلينا ترجعون. Añár torofe tuáñra beggúnottún aá foribó re. Ó bái ókkol, añára ki gorídde? Itháite óile nizor mustakbole sói gorí feli, dec giyé goi, maa baf giyé goi, añára loi maa baf loi juda ói giyé goi, añára loi femili loi juda, añára hín hono hoi no farir. Ó bái ókkol, itháite dóri nizor amalore eslah no gorídde óito gele, forbottí halot nize no táikkúm, beggún hótom ói diyum boi bái ókkol. Híyottor maze añárare faida dibore ekmatro Allah bare honikka di no faribo. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. Zettómme kafer ókkole toré deké, toré hoóre mozak banailo. Ki hoó? Íte manúic íte hoóre tuáñra Allah ókkolor nam dóredde, tuáñra Allah ókkolor zikir goredde, Lat edde Uzzar nam dóredde. Aijja yó Kuran foriyadde zettómme de Hanifi, Cafi, Maliki, iínor nam dóra zai, manúic ókkole íte hoó. Íte dóñr boni giyói. Aññí dóñr boinní no bái ókkol. Añáre no mainnó, honikka no mainnó. Ekmatro Allar kitab asé, Allaye zeén zeén hoiyé, zaré zeddúr manibálla híddúr mani zai añára. Honikkare mani honó faida nái bái ókkol. Híine kissú aññí yó, no nobiye yó hoór, إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Híbaye nize hoó, إني لا أملك لنفسي, mor nofsolla fura, نفعا ولا ضرا, nafa nuksanor malik no. لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Mi zodi gaibore zaintum, more honódin burai no foóñsito, beci bálai ókkol mi joma gorí feltum mui. Lekin híbaye gaib no zane. إني لا أعلم الغيب. Mi gaib no zanom. Ó bái ókkol, وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. Zettómme kafer ókkole toré deké, tará toré mozak banailo. أهذا الذي يذكر آلهتكم. Íte hoóre tuáñra Allah ókkolor nam dóredde, وهم بذكر الرحمن هم كافرون. Hálake hítara ki Rahmanor ziba zikir aiccé, Kuran aiccé, ibar kufuri gorí der, híyan bele honó hóbor nái. Allaré no manedde, Allar kitab no manedde, Allar kitabor honó kanun tará fit no goredde, Allar honó kanun no manedde, híyan honó hóbor nái. Tará Allah ókkolor nam dóredde, híyan dóñr ciz ói giyói, subhanallah. Ó bái ókkol, hín sóiyi híyanor dolil no na? Añára mainnúm, añára hítu edde hók tu edde, íba bare areggúa hók asé, íba Allar torfóttu aiccé diya. Tuáñra hín Allar torfóttun, hín Allar torfóttun né, hín mani aiccé né añára? Ó bái ókkol, honó dolil nái de, wallah Kuranor maze uggúa dolil honó nái de. Hínor mana foribó. Honó nobiré yó manibálla hoiyé, nobiye ze kitab loi aiccé, فبهداهم اقتده. Nobi ókkole ze kitab mani giyói, í kitabore loi añárattú sola foredde. Nobi ókkolor harkat ókkol beggún ki goijjé? Allaye mahfuz gorí feliye. Nobiye zekkún hotá hoiyé motto híbare mozak goredde. Híbar zomi tour torika, híbaye kalló hodilan hotá hoiyé, kalló de ki hotá hoiyé, híbare hodilan koume juab de, beggún harkat ine Allaye hefazot gorí añárare boyan goredde. Ar horukkune nobir hotá fúniyadde iman ani fellé de, hínore jonnotor bacárot dile, iín Kuranor maze mahfuz goijjé. Onora só, ar horukkune nobir hotá dawot dibar lage no mane, híinore jahannamor waid daniya híin Allaye mahfuz gorí félaiye. Ar horókkune gale hoiyé mane bili ham goitté ham nogoré, íinore munafek. Íinore yó dóre ki jahannamor waid daniyére íinore Allaye ki gorí félaiye, mahfuz gorí félaiye. Añárattú tuwai tuwai honnúa mana foredde? Tará din bálai ham gorí giyói, Allar hotá maniyadde. Hí torika mozé soli giyé, añárattú torika híyan mozé sola foredde. Híyattar maze Allah mana, Rosul mana, sahaba mana, beggún añárattú aái zaibo goi. Ó báiyain ókkol, kitab homé beggún mahfuz asé. Yar bade ar ekkán cis nái añárallai. Onora sógoi Adam óite loi de zidukkún Rosul ókkol duniyar maze aiccé, híinor hono híba Kuran kitab bare, Allar kitab bare, hono kitab tarár torfóttu hono cis nái. Eda añárar nobir nam re in baniyére. Iín onora só zikir gorí bare, hone robaiyot goijjé hoó sai. Hone sóihi hoiyé hoó sai. Híbaye sóihi gorón sára mani no fari. Añára ki íba Allar torfóttu sóihi. Híinore sóihi hoilé, házaro maincé sóihi hoilé, ahín batel ói zagói íba. Iín hono sóihi garanti no. إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. Iín zon, zon gorí de mane de guman, óite fare faile gorí de mane de. Iín hók loi hono taalluk nái. Ó báiyain ókkol. خلق الإنسان من عجل. Insánore joldibazir maze foida gora giyé. سأريكم آياتي، سأريكم آياتي فلا تستعجلون. Ankarib mui tuáñrare añár ayat ókkol deháim, tuáñra joldibazi no goijjó. Añár ayat deháim ankarib tuáñrare, joldibazi no goijjó. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Aró hoódde, wada yián hoóñtte re, zodi tuáñra sócca uddá óito gele. Allaye juab der, só foittó hotár juab diye yar Allaye. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. Zettómme kafer ókkole zanibo, zainto. Kafer ókkole zodi zainto, zettómme tarár cehérattú yó oinore rukí no faribó re hán, tarár firottú yó oinore rukí no faribó re hán, ar taráre honó morot gorá no zaibo re, yián zodi ze zainto, tará honódin yiánore joldi no maito tará. بل تأتيهم بغتة, bolke tarár hañsé attíkka aibó re, فتبهتهم, tará ki dambokót gorí di felibo, tará ki dibo, ambak háiya mikká ói dibo tará, فلا يستعجلون ردها ولا هم ينظرون. Yiánore roto gorí faitto no tará, taráre cómoi diya zaito no. Ó báiyain ókkol, ei azab inottún basito mone hoódde óito gele, añárattú ki gorá foredde? Allaye zeén hoiye héen soli za foredde. Onora dekkí, añára dekkí, Bormar halot ki ói giyói re. Nizor akriba ókkol loi honó taallukat fura gorí no fari de hí halot ai giyói. Horukkún rastar maze mora, hé? Gura murdare ki fere bolla fura wokto nai, cómoi nai. Ó báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, onora añára keén gorí de? Ei azab inottú basito mone hoile, Allare báiyain ókkol dóro. Ei hoek dinniya tuáñr bái, tuáñr egana guccí, in honó zettót musibot aiccé honó hame dóijje né? No dóre. Ei báiyain ókkol hame no dóribo, din razi gorí felde one boi asón, one Kuran mainne moto one naraz ói zaibo, dóro diri, hoek dinniya naraz iba. Lekin abadul abad ocántittú one basit fariba. Ó báiyain ókkol. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Yakinan, tor agottú rosul ókkolor sáte istehza gorá giyé, mozak gorá giyé. Tará ziyánor sáte tará mozak goijjé, hínor azabe de tará gíri félaiye. Aijjó rosule ze dawot loi aiccé, í dawot ibá Kuranor dawot koumor hañsé pec goittó de yadde, ibá illan gorí tita ói giyé goriya, illan gorí hóraf ói giyé goriya, ibáre decótti bair goredde, ibáre kotol goríballa saádde, ibáre ki bani feliballa saádde. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يخرجوك أو يقتلوك ويمكرون ويمكر الله. Allar nobi ki goredde? وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا. Nobire mozak banai de. Ó báiyain ókkol, hotá iín hoitó de yadde. Í aijja iín hotá hoitó de yadde. Manúic ókkole añárar kafer daker, bout kessú daker. Iín dakebo báiyain ókkol. Iín dakar bile onora hikká no giyó, ki hotár zoriya? Híte loi añí loi honó ek foiror maze faní háiye de. Honódin te loi añí loi deká deki óiye de. Aijja sirif tarár mozhabor hélaf Allar Kuranor hotá fúnedde. Tará añára bafdada óite hotá no hoóre yíanolla bili añárar aijja gali guluc gorédde, báiyain ókkol. Onora Kuran mati fori sóna. Hál Kurane tuáñrare ki sin mainto hoónne? Añára maintam, hono osubida nai. Onora dolil pec goró na. Kuranottún saf sutura gorí pec goró. Eén no ayat uggúa enne matattí loiyadde kam hín no goijjó. Agor fisor ayat ókkol foriso, ki hotá hoito sadde Allaye. Báiyain ókkol, wokto lamba ói zargói, yián Allah buli mui iddúr hótom gorom. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.